rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminy. Kto tam? Kilko! Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Pora mi starcza. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc oceniać ludzi nie mogę, ani wskazać. Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Nieba! To ród węża. Żona zbrodniami podobna do męża. Córki do ojców, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O Boże, nie odklinaj! Młodu, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci. Bogdaj doznali co pomór i głody. Bogdaj na piorunem na pole pożarci. Bo ja też kiedyś byłem pan nad panem. 100-tysiącznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze. Dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje. Nocą do komnat weszli brata zboje. Różyczki moje 3 złotych ścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Aniołki moje. Wszystkie moje dzieci. Starsze, któż jesteś? Ja, król Popiel III. Król mu! Któż mnie z żebraki rozezna? Zbrajam Hany i lecę do gniezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi! O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą tronu. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana? Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem? Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy spichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Jam przeklęty. Przeklęty, 3 razy przeklęty. Winienem jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęście ludu, w niej krainy siła cudem zachowana. Oto ja, wygnany, lud pozbawiłem korony. Starcze! Korona brata mego, jak liczmany, fałszywa. Moja pod spróchniałe karcze lasów kopana. Miałem ją do grobu ponieść za sobą. Skądże tej koronie tak cudowna władza? W ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie. 2 magów i scyta. Ów północny król zaszedł w nasze żyta. Zabłądził w zbożu jak w lesie. Bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha. Więc zabłądziwszy rzekł: wyprowadź, Boże! Aż oto
odkrywa się strzecha królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Więc szedł z Cyta i rzekł: Królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł: Zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna. Jeśli chcesz, to się z tobą podzielę ziemią na pół. Scyta rzekł: Zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc zostali razem, ale to powieść długa. Mów! Mów dalej! Jak dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał Scyta na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem, w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki łona i ku rubinom podawał się cały, jako lżyska z liści wychylona. O, wołał caca i na brylant biały różanych ustek perełkami świecił. Ale wróćmy w nasze czasy. Kiedy brat mnie wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona! Wróci! Przysięgam tobie, lecz... Co chcesz powiadać? Nim Kilkor w przepaść ogromną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać. Na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kilkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło? Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym zamiaru wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody. Postąp inaczej. Ty szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Nie wahaj się, bierz pannę ubogą. Żyj się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż z jakąś królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do chaty ubogiej. Niech żona bitna, karna, miła, niewinna. Jaskółeczko czarna, ptaszyna moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółeczko. Och, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i głośno wołają: Idziemy szukać szczęścia. Więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali, możeśmy szukać nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustelnej celi. Nasza królowa! Śpiesz się w grob! I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła, czyś nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub proto przysięgi na wierność matce pszczelnej
od znudzonej pszczółki. Już na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już to zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to palisroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo w dublowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między gankami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy w ogniu. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody go plama, jak powiewne liść ajeru lekko wiatrem połysana, jak łabędź, gdy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz! Lekka i gitka skoczyła z wody jak rybka. Nawet za budek warkoczu wiesza się za białe rączki, a z tobą powal przez rączu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna! Ktoż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza. Ona ma wianek na głowie? Czy to kwiaty? Czy sitowie? O nie! To na włosach wróżki powiązane leżą jaskółki. Kiedyś, jesienny poranek, upadły na dno rzeczulki. Rzeczulka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy go plany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierzko kochany. Wiedźma gotowa nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szetrzenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pary. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły, znikły, jak spłuszone w rubli chmurka. Królowa nasza, bez ducha, zadziwiona stoi, słucha. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano! Na nim i rusz, papiku. Poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosna godzina. Ach, gdzieś mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Ach, zadaj piękną jaką pracę, winąć tęczę kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach marw i dzwonów lazurowych. Nie! Chcesz tronu z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść ten sznurek? Rozkaż pan, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko wiązę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje w jezioru burzy kołysane. Ach, skierko, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezpierniowej? Czy w kaninie? W czterolicznej kamieczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskiej dzieci? Może w magdalenice, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margielice? W czym się kochasz? Ach, ja się kocham. Kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdy musnęła na skryształowym morzu, światło mi jakiś z głuchego snu gwałtownie odrzuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony, jako pożar łuna bije przez lody. I słychać głuchy huk. Rybacy dorąbali przełąkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, przełąkam człowiek pada na moje podłoże. Ach, na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w razie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A serce moje rozda okrzyk rybaków, którzy w ten czas
witali, gdy ja żegnałam. Jakże czekała wiosnę, przyszła nareszcie. Ach, z miłością w moim sercu widzę się. Kwiaty to nic przy jego licach, a gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham. Ktoś idzie tutaj. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niebyszczalna. Co to za dziwna postać mgły i galarety? Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety? Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Ach, jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie? Jakżeś głupia, mocna pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. Ach, to jest cóż, się piękny, a co się prawie? Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, to za ciekawość w tym wiedrym schabku. Proszę cię, panie grabiec. Wolno mówić grabku, panie grabku. Któż jesteś? Aż ci panny sługa, a pytasz, kto jestem? Jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonę i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O lubę, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha, obcesowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta, panie grabiec, grabionko, nie grabiec pamięta. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować. Na przykład betonca. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Mój pocałunek bliski, a ten mój daleki. Daj dół! Pfu, pocałowałem! Pfu, niby pachnącą różę! Ciało jest niby różą! Pfu, niesmaczną! Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili na falach jezior, po wielkim odrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co powiedzieć babie. Ty smutny? Ty niemy? My z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Dlaczego? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będą poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię malin. A kiedy dziewczyny niosą na głowie dwa malin, nieraz rzucam z głowy, lecz to nie dla malin. Lecz ty mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. Aż tego już za nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Czemu? Zaworem? Pewna dziewczyna czeka na gratka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Ha, co pan mnie do tego? Zwie się baladyna. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze. Kochanku, jesteś moim wiecznie, przynajmniej dzisiaj. Nie chodź tam wieczorem, przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. A któż ty jesteś? Co każesz? Królowa fali Gotlana. Ej, no, jest Mariaku, popatrz, szatana żona chce być moją żoną. Niech słońce zagaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną. Co mi po słońcu? Po gwiazdach, po kwiatach. Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Skierko, chowiku! Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Nie każ, ciekawość, szczera moja skrucha. Białe powoju kwiatek uszczyknąłem i końca różkiem włożywszy do ucha słyszałem przez kwiat. Gdzie chowik? Leniwy ciągnie się z wiankiem. A wstydź się, chochliku! Patrz, coś ty narwał! Chwastu, pokrzywy, brzydkich pionów, koniczyn, trawniku!
Pozwól mi, pani, niech ja już się wrócę do takich pijanek. Hej! Ja ci urzekę. Słuchajcie mi cicho, diabiki. Oto chopło. Polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy. Rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. A ty, mój skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy strach. Ukryj się w łodzy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu. A na mostku wybruchnęła leżbetka, drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić, lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom. A potem? Swego pana w płaszczu złotym zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszkał boga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i odjechali złotą karetą. Lubię skierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zaśnie. Więc rozesłałam sylfy. Niechaj pracują na moje szczęście. Zakończony dzień pracy. Moja baladyno, dwie rączki od słońca cały się rozpłyną jak lodu kryształki. Już my jutro z rana z Aliną dożniemy ostatka? A ty, moje dziecko, siądź sobie za ścianą. Nie, jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg mi nadwieje, aby cię zakryła, o biedna matko. Zawsze ja myślała, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle z boku, jaki królewiec. Leży kuchta dworu. Zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z twoich córek. Panie, weź baladynę, piękna jak dziewanna. To Bialino też się dostanie rycerza za męża, ale starsza panna powinna pierwsza zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój chlebicu, żeń się z baladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Amino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzę? Wiesz, baladyno, że to jej do twarzy. Kiedy śmi głośno, kiedy się uśmiecha. Ach, rację mówisz, chata taka licha, a mi się marzy, Bóg wie co. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu, jedzie gościńce, dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. Ach, mój Boże, jak to złoto między drzewami pięknie błyska. Co mi się wśród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. O, właśnie. Pan poi konie na drodze. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe uczywo. Lampę zaświć, zaświć co żywo. Gdzie mój grzebień? Siostro, ach, ja się boję. Prędzej ktoś do chaty stuka.
Tak, z Boga w imieniu. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem. Proszę siadać, my królewico. Proszę siadać. A to u Boga. Raczyłeś powiadać, że powóz. Och, to nieszczęście. Ach, takich przypadków człowiek nie pamięta. Chyba przy księżycu. Młynarz, co jechał poprzedni raz. Matko, dosyć. Daj panu. Przed chatą słyszałem dźwięki lutem. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, panie. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewczyny. Bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłoni serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką wonią zleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewczyny, wasze to pieśni? Słyszę śpiewanie. Czy się pan nie śni? Tu w chacie? Cicho. Czar działa. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce unoszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Naprawione koło w powozie. Wyprząc dy szlakonie. Ja tu zostaję. Cóż to za zjawienie? Klęk w chacie? Na jakim on sianie spać będzie? Jemu płatki róży cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym miał dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Czemuż oczy pierwej mnie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o rękę jednej z córek. Córka moja? Jakie mam córki? Ale baladyna! Czy starsza? Tak jest, ale ocalina! Dobrze jak anioł! Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, tej warkocz cudny niby listkami brzoza przyodziana. Ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki, ta jako złociste na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej być mężem, drugiej być kochankiem? Więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Panie, ja nie powiem ci nie, ale nie śmiem mówić tak. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham! Obydwie kochają. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać, to szczera, mógłby wsiąść sobie za żonę królewnę. Książę piękny i śmiały.
która z was, dziewczyny, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniew na wałnicę? O panie! Jeśli w zamku są czeluście, a z czeluści ogień wybucha, a ty każesz skoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którym się zmarzysz. Jeżeli dzida w ciebie mierzyć będzie, stanę przed tobą i za ciebie umrę. Czegóż chcesz więcej? A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i z siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą me serce napełniła. O, miła! Lecz balerna to samo mówiła. Sercu i myśl. Nie zajmij rycerzu i baladyna kocham matkę starą. Jużem był wybrał. I znowu w puklerzu dwa serca mi biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, gdybym się matki kochanej wyrzekł. Oprócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą wraz dziewczyny. Która więcej malin zbierze, ten za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Jeżeli pozwolisz swej pokornej słudze, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Otóż niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda niech weźmie dzbanek szczarnej gliny i niech szukają malin po lesie. A ta, która pierwsza dzbanek pan przyniesie słodkich malinek, ta weź za żonę. Wyborna rada! O złota prostoto, ty dasz mi szczęście niczym nieskłócone. Niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. A my w lipowym usiądziemy chłodzie. Ta, która pierwszą będzie, ta się zowie hrabini Kilkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic znajdziesz w tej chacie łoże, pachnące sianko zasłane bielizną. Wierzę mi, rycerzu, szapki się nie ślizną do twojego sianka. Proszę do alkowy. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście! Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie. O moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kilkorową, to będę pani Kilkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochany... Milcz! Ha, siostrzyczko! A ja wiem, dlaczego maliny nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic. Tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla.
gdybym kochała, wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden kilko. Nie chcą rady od głupiej siostry. Ha! Zaklaskał Boże. Wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kilkora. A ja widziała na kwiatkach u góra Bach i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając, nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszenkę czarną. Jaskółką w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię? Wszędzie czerwone maliny. Niech sen szczęścia pozmacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Doplany. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Nie pójdę krokiem dalej. Ale tu już blisko do twojego dorostu. Moje czarne psisko, nie wierzę ja tobie, bo mnie błąkasz. Sadzasz w błocie i wykrętniesz ogony. Chciałem cię pogładkać ogień wytryftą. Patrz ten, zażyj tabaki. Patrz, to mnie uścisną. Wierzę i dębie, że cię szacuję. Co w sercu, to w gębie. Chodźmy dalej. Nie zostawię dębu, który mnie kocha. Patrz, biedaczek bleje. Tu, psie, tutaj. Tutaj za targią. Zgubiłem dębinę. Biedaczek mnie nie poznał. Obrosłem cały w ścinę. Siedząc w błotach to całą. Chodź do karczmy. Na to masz ze mnie przyjaciela. Na to jak na lato. Nie! Jeśli karczma panna kocha mnie jak ja ją kocham, to nadejdzie sama. Głupko chodzić do dziewcząt. Skąd ty masz tabakę? Od pana Lucyfera. Ty mi świecisz bakę. Poszukaj zająca, a strzelę. Trzy! Gromem. Cośmy z tobą, przyjaciele. Przepraszam, żem cię zawiózł z błota. Siedzieliśmy w kałuży, kurzy jak stota. I kichali, mój nos w nos wać pada. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Kochana, przyszła na pomoc. Trzcina ratowała dobę. Ja zawsze obwiniałem trzcinę o obudę. Chodźmy dalej. Spać chcę. Lepiej weź na dół. Na dębie siedzą gołębie. Na stawku pływają kaczki. Jeżeliś przyjaciel, to zanieś do praczki moje spodnie. Co? Jak to? Chcesz spać bez sztafmycy? Nie, to nie, do diabła kończy czarownicy. Dobrej nocy. Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłem jeszcze do karczmy, ale miałem siły. Dobranoc. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się cały w czerwonej, umazgał się ludzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi go plamę. Gdzie on? Ach, zasnął. A ty, chodniku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę. Orzech świstu z gniwą pełny tabaką. Dzięki ci, królowo. Przez dwa dni będę częstował Hiszpanką chłopstwo pijane. Któraż jest kochanką Kilkora? Obie. Oszalona głowo. Przyjdą do lasu szukać manny obie, tak jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię? Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w noc? Alina boskiej wzywając pomocy, usnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Ktoś odpowiedział. A może balladyny duszka? Nie,
Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Kochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodzi. Zamknij kochlika skierko w muszli żabi i na jezioro pójść, by kota w wodzie. O pani, lepiej ty nie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie, popołudkę się starać. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Ach, przekleństwo! Niech te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc zginie. Wytnij rózgę w wozie. Obudź się teraz. Obudź się, kochany. Powiedz, dlaczego? Śpiewa jeszcze piady. Powiedz, dlaczego? Jak miłośnie słowik piosenką wieczora. Podaj mi borowi, a nie tu i spać do stawu, rybo koszkodanie. Więc poznaj władzę go plany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Rośnij, wierzbo płacząca, skarż się, gdy cię ptaszek strąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyślij to wierzbie słowika. Niech ją nauczy kochać i płakać. Widzę dwie dziewczyny. Niosą na głowach dzbanki pełne malin. Skryjmy się w gęstwinie. A jakie różowe! A na nich perły rosy kryształowe. Usta kirkora, takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie późno, bo ja nie mam czasu zrywać fijoków. Bo siostrzyczka zbierze dzban pełny mali i powróci z lasu i weźmie męża. A ja z fijołkami zostanę panną. Choćbyście to były fijołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli mój kochanek taki pełny malin dzbanek niż zbożowy łan, och, niż zbożowy łan. Jak mało malin, a jakie czerwone, jak krew, jak mało, w którą pójdę w stronę, nie wiem, a niebo jakie zapalone, by krew. Wolę noc ciemną niż taki poranek. Czemu ty, słońce, wschodzisz tak krwawo? Gdzie moja siostra? Musiała pójść na prawo i napełnić malinami dzbanek. A ja tu chodzę wśród jagód, obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana. Jakiś śmiech w maliny głosie musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko, co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Bladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mojego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz taką białą twarzą i z przeciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, abym im kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak bóg do pługa i będzie tłoczyć olej z kolących siemion i brzydkich motywów. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten uśmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielki doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkorę? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty? Balladyna, co ten
nóż znaczy? Ten nóż? To ma węża. Węża. Siostro moja, jesteś blada sina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie? Przemów choć słówko, ach, jak to okropnie. Usiądźmy tu obie i mówmy sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty. A jednak mimo mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Miła, co tobie? Oddaj mi ten dzbanek. Siostro! Oddaj mi, bo. Bo? I cóż będzie? Bo? Nie masz mai, więc sucharzu będzie zbierać dzbanek? Czy wiesz, bo byliście? I tak, ja prędzej biegam i przez wiedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie siostrzyczko w locie wyprzedzę. O, zbliża się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Ja się boję. Połóż się na ziemi. Puszczę! O Boże! Co moje ręce zrobiły? Jezus Maria! Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija? Kobieta? Siostra? Nie siostra? Któż zabija za mali dzbanek siostrę? Jeśli zborać, to tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać, powiem ja. Jak to ja? Wczorajsze serce niechaj modli się za ciebie. Ja nieszczęśliwa. Jam się wczoraj nie modliła. To źle, to źle. Już nie czas. Na niebie jest Bóg. Ja będę żyła, jakby nie było Boga. Siostro, okropnym wołasz mnie imieniem. Trup, trup na niebiało dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przysiągły sumieniem i ciągną nazad z głowy, ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś się źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła? Żyła? Mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Zgubiłabym nóż. Ach, nie dosyć długi nóż twój, siostro. To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie, siostrzyczko, miałam sen taki. Do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemne oświeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na malinę. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem. Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki. Niech sen wytłumaczy. Ach, prawda. To tylko sen. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy się tak długo zabawiły w Boże. A rycerz? Zniknął. To sen. Cóż, być nie może. Rycerz jak sen zniknął. Ale ja żyję. Bądaj wyszłamła. Bądź nią, szatanie. Twa siostra nie żywa. Ktoś ty? Banka z kryształu. Usychaj wiecznie tajemnicy mękną.
prawda Malina może ciebie zdradzić. Ta wierzba ciebie widziała. Koron wyśpiewa. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatów. Każda lilia albo róża biała i na ślubie i po ślubie będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek. Ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, lecz na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegła mnie. A próżno, bo postrzegać ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać, wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Nie widać córek. Wrócą, panie, wrócą. Jedna za drugą, jak dwie gąski białe. Jedna za drugą. Och, łzy mi się cisną do starych oczu na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę. Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Wszak ona wszędzie pierwsza. W kościele i wszędzie, z organem razem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Więc może Alina powróci? Ha, może Alina. Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojnią twoje dziewczęta? Balladyna idzie. Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Oby nam życie było słodkim rajem, idź do komnaty. Starym obyczajem niechaj ci warkot zaplatają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki, a za godzinę drżącą, uwieńczoną, wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Matko droga, siła złego donieść. Co, córko? Ale Anna, ta siostra młoda i taka kochana. Mów. Mów, bosko mam. Może nie przekonam. Matki przywiązania i ślepej miłości, ale ona uciekła. Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Obdarty młoko schodził za nią wszędzie i szeptał jej do ucha. Napominała. A wiesz, jak ona słucha kazań od starszej siostry? Boże, matki się wyrzekła, więc idź aż do piekła! Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać, bo nie będą płakać! I tak zasmucić. I tak zasmucić. Zasmucić matkę starą. Tak starą. Nieprawda, ona wróci. Ona wrócić może, jak siądzie sama nocą przy oświadce. Pomyśli, gdzie matka? Ach, toż by serca nie miała, gdyby o matce nie wspomniała nigdy. Ach, drużby idą. Jak oni grają smutnie i wesoło. Córko, daj mi czoło. Lecz co to? Krew? Krew. Na twoim czole? Jest jeszcze? Jest. Niby czerwony rubin w pierścionku twym sobie świeci. A teraz? Jest. Niby na osieci listek czerwony. Jeszcze? Jest. Daj, a zetrę losowi. Nie, nie ruszaj. Sama zetrę. Czy cię boli? Nie, nie boli. Ach, przyniosę wody spod owej topoli, gdzie wróble piją. Plamo krwawa, znikaj! Poleciał głupi jak wdowa. Patrz, oto starca korona. Nie
kroków błyska jak wiatr ogniku. Patrz, nasza pani tu kroczy. Moja miłosna wieźmo, deszczowa panienko, tobie jezioro łożem, a chmura sukienką. Kiedy idziesz przez las, każdy kwiat i drzewo wołać by cię powinien, chodź panno ulewo. O biada, biada, dziś moja róża na cień popada. Dziś jakiś ryba otruł złotą skrzynkę. Pieszczoty moją, dziś mi on tę szybkę, co mi śpiewała na srebrnej brzozie. Chłopca mi to porwi drzewo zrąbał. Dzisiaj niesłowito wierzbami pod zamczyskiem kilkora obito. Ale skoro w tym zamku biją, a karmią wspaniale, gdy z odkręconych dziobków leci jasna gorzałka, więc każą wyroki, aby przystał na służbę do kuchni kilkora. Co? Zawsze do niej? Do niej? Jeszcze wczoraj widziałeś serce tej kobiety. Miły, czego zażądasz? Władzy? Bogactw? Siły zmienionej twarzy? Więc od stóp do głowy miło by mi wyglądać jako król dzwonkowy. Z koroną na głowie, wiapkiem w lewicy, z bełem w prawicy. Ha, ciekawe jak teraz wywikła się wieźba z obietnicy. Niech mam koronę, płaszcz, złote ciżemki. Jak pan król? Diabliki, lecz cię uzorzy, prosić purpury, pereł u róży, szafiru u chmury, u nieba błękitu, a złota u świtu. A może gdzieś na niebie zawieszona tęczowa nić? To nić tę wziąć, nawrzeciona i widź, widź, widź. Wszystko gotowe. Pan dobrodziej w dobne chlapie na drugi bok się przekaza. Goplano, niech światło wraca, twój miłusz się przetwarzył. Jak on sobie dziwną postawę wymarzył. Dzień dobry. Co? Ładna pogoda. Co to? Co znowu przez wiek żnęły biesy? Jaki dziwny płaszcz. Jakie dziwne na piersiach floresy. Co się ze mną stało? Król się zrobił. Więc niech się nie odrabia to, co już zrobione. Sięgnęła ręka głowy, znalazła koronę. Cudy. Nosisz prawdziwą koronę popielów. Widzę, że służy ludziom do tych samych celów, co czapka, ty uszy. A to? Oto berło twoje. Jak chcesz, miły węgorzu, ja sobie uroję, że to jest berło. Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuje, ptaszyny, drzewa, rosy, tęcze, każdy kwiatek jest twoim. Trzeba zaraz nałożyć podatek. Róża płaci od płatków. Od kalin kalina, od każdego orzecha zapłaci leszczyna. O czym gadasz, mój drogi? Co? Króluje, króluje, skarb płata mu bogi. Zostawiam ci chomika, skierkę, niechaj służą. Aż mi zejrze ta rybia galareta znika. Hej, podanie! Ty będziesz ministrem, bądź głupi, a ty, diabliku drugi, z oczkiem bystrem, błaznem. Śmiesz mnie, niech ze śmiechu umrę. Hej, mistrze, gdzie pomóc? Cztery konie, piękne, czarne, księżycowymi wierzgają podkowy i wóz na ciebie czeka mefistofelowy. Ale nie mów go planie. Dlaczego? Ona nie chce pożyczać spiechu. Szalona, szalona, jeśli diabeł pożycza, bierz, bo takie powozy oszczędzają ci butów. Dokąd król jedzie? Na ucztę ślubną do Kilkora. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba uczyć pańskich się śmiechów i żyć jak ludzie, którym z nieba spadło szczęście. Wszakże jest tylu ludzi, którzy dopuścili się grzechów gorszy nad mój i żyją. A mnie nad rankiem głos sumienia mi nudzi. Wieczorami dręczy i przeraża, a w nocy ze snu okropnego budzi. Cicho! Mur powtarza, cicho! Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie.
Rycerze zbrojni czekają przy bramie. Mój grabiu drogi, czemu to kramo i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga. Przysięgałem święcie taić cel wyprawy. Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysięgałem. Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin, a chwil w godzinę? Niechaj człowiek wie, że mu Bóg pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Ale ty winien żonie, to zostać żoną. Nic mnie nie zatrzyma, muszę jechać. Daj mi białe skronie. A gdzie nasza matka? Pewnie śpi jeszcze staruszka. Pożegnaj ją, nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj i baw się. Daj mi białe skronie raz jeszcze. Żono, nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie. Czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze? Tak. Lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. Bo się pokłócę z tobą, kochanko, i to nie na żarty. Bądź zdrowa. Hany! Na koń! Niechaj warty czuwają w zamku. Wspomnij mnie. Mężu, odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz. Twój mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie. A jeśli znajdzie jej grób, tak się uśmiechał, kiedy odjeżdżał, jakby chciał powiedzieć: odnajdę ją, a rozwiążesz wstążkę. Pani, hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Mężowie żegnani, żon uśmiechami sami we łzach toną. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Jak się nazywasz? Von Kostryn. Nie z Laków? Z niemieckich książąt trodzę się. Wygnany? Jak biedny ptaszek spod płonących dachów w los się puściłem. Dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie. Sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Co? Ty jesteś w straży. Piekło. Mieszam się, blednę. Ludzie jako szpaki uczone mówią mowy, jakby drążyli w głąb mego serca. Kładę sędziego surowe pytanie, czyś winna? I mąż, i matka, i oboje. Przecież to matka. Trzeba ją kochać. Drzwi otworzone. Teraz mi fortuno prowadź i pomóż. Mam pęk kluczy cały do bram zamkowych. Płachtami winię konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A nade wszystko z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. O szatanie prowadź. Kto to? Ja. Sama? W ciemnościach co znaczy? Słyszałem jakiś jęk, szedłem ratować. Przynieś mi światło, gostrenie. Niech światło zobaczy, jaka ja muszę być czerwona. Kiedy zażynałam, raz westchnął. Już skończyłam. Przynieś mi światło, gostrenie. Świecy! Mój cały zamek za błysk świecy! Wszystko śpi w naszej ceglastej fortecy. Zagasły nawet latarniowe słupy u bram zamku. Czy służbę rozbudzi? Nie, nie budź nikogo. Zabrudziłam ręce po łokieć dziwną, pachną wonią. Wzięłaś koronę? Nie, stój. Wszakże ja wiem, gdzie stoi Boże. Straszna odwaga. No mal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Ten stół miał rysy jakiejś zimnej twarzy.
Może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Ty coś niesiesz w łonie? Tak. Dalej. Nie, nie zbliżaj się do mnie. Stój tam, gdzie stoisz. Co znaczy? Mówisz nieprzytomnie. Stój tam, bo krzyknę. Zamek się obudzi. Twą myśl czuć w powietrzu. O kostrynie. Chciałeś mnie zabić. Twoje serce tak bije, jak i moje bije, kiedy zażyna. Chodź tam do komnaty, obmyślimy, co czynić jutro. Doniosły mi czaty, że Kilkor wrócił do Gniezna, że razem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. To nic. Będę miała i ludzi, i miecze. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stołek. Pijcie, panowie! Chłopcze, siedź spokojnie. Na Boga oni patrzą. Odgadną, zginiemy. Pijcie, panowie. Panie chrząż zimniowych piwa. Pan gry, czemu pan siedzi niemy? Proszę rozpocząć wesołą rozmowę. Mówmy o herbach. Ja mam w herbie króla złote trzewiki, koronę i głowę. Ja mam dwie trzaski. A ja mam pół kula. A ty, grafini? Ja? Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Najświętsza panno, co ty narobiłaś książąt na tej ziemi? Miałaś jaśćka grosze? Ja? O, wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa i zagrabił dzielnicę. Bracia moi, królewice, zamordowali. Biedna historia. I mnież nie wierzycie? Nie proszę o pożałowanie. Ja szczęśliwa. Ja uniosłam życie. Ale matkę moją, panie, zamurowaną w pałacu Framuza. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mnie boli. Pijcie, panowie! Gdzie krańczy? Pod stoli! Objaśnić pochodnie! Puśćcie mnie! Ja się skryję. Kłaniam się pięknie, moi panowie. Córko, córko, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Co to za stara kobieta, co się babie roi? Wy młodzi hulacie. To dobrze, ale to się nie godzi zapomnieć o mnie. Matka tam czeka, czeka i czeka, a mi przysłała kawałeczka chleba. Co to się znaczy, to jakaś szalona. Daj matce te złote dzbanuszki. Pić się chce. Wypędźcie ją. Rządź ją. Idź z Bogiem. Mój królu, to obłąkane. A powiedz matulu do swej starej matki. Nie mów stara, stara to stara. Panowie, znacie ją? Ja ciebie nie znam. Powiedz, jak weszłaś do tych złotych pokoi? Po święci Anieli? Ty matki nie znasz? Twojej matki? Ha! Powtórz, córko śmielej! Ty matki nie znasz? Twojej matki? Wypędź ją, kostrynie, za głośno szczeka. O, świećcie mi gwiazdy niebieskie! Bądźcie mi świadki! Jeżeli któryś z was ojcem! O ty, córko! O ty, jędzo! To ja ciebie nie znam! Wypędźcie ją! Kawał chleba dajcie! Urodziłam z siebie trumnę dla siebie! Poczekajcie! Niech pomyśli! Córko! Proszę pomyśl! Tam deszcz
że ja, nie zabójczyni, co się nocą miota. Ach, powiem, by zamek palił. Ach, zostawcie mnie, sama pójdę, bo będzie ten chleb zadławił, zadławił. O, nie targajcie, bo i tak podarta suknia moja. Wiatr się będzie bawił z łachmanem starej matki. To czarna córka, nie moja, nie moja! Pijcie, panowie, wszakże pod koniec uczty ludzie szczebiocą, co język przyniesie, a wy siedzicie smutni jak w zamczysku zboja. Obie kocha pan, obie wzięły dzban, która pierwsza malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Kto pan pieśń śpiewał i zakończył śmiechem? To przywidzenie. Nie, ktoś śpiewał. Tobie szatan stróż włożył w rękę nóż, siostra twoja nie maliny, a ty, nóż twój siny poczerwieniał krwią. Przestań, grafinię kleję! Nie, ja żywa. Dalej, a ty, kostrynie, patrz w twarze ludzi, a z których ust wyjdzie pieśń, powiedz, obmyślam, co czynić z tym człowiekiem. Na twej czarnej brwi niby kropla krwi, kto wie, z jakiej to przyczyny, od maliny lub kaliny, może. Co znaczy takie obłąkanie może grafini? Czy prosta piosenka, którą wieśniacy przy grabionym sianie nucą, takie ubiedną nękę? Dalej! Obudźcie tylko biedę, dla ona zasnęła i śpi z otwartymi oczami. Rozkaż mi się układał w gorące łoże, skostniała jak drewno. Co się ze mną działo? Ja chyba gadałam we śnie. Gadałam we śnie? Nie. To dobrze, ale kiedy ja spałam, wy musieliście rozprawiać o czym okropnym. Widzę, że lepiej zrobię usiadłszy przy krośnie niż przy pucharach. Przepraszam, panowie. Zdrowo! Przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zazdro. Zamku pana zdrowie! Zdrowie Kilgora! Poczciwy, poczciwy, zamiast panować, wolnieś maliny. Każ niech nam leśnik pójdzie do lasu, malin przyniesie. Straszne zachcenie. Pod zamkowym lesie są słodkie maliny i duże. Każ ich pod soli i pójdzie do lasu, dzban malin przyniesie na poprosztowanie. Spokojnie, nic gorszego się nie stanie. Malin, dajcie malin! Czułam się dawno w powietrzu, a teraz widzę. Twoje oczy, takie białe. O, biała. Widzisz, ja się ciebie nie boję. Ale ty nie zbliżaj się do mnie. Odejdź, odejdź ode mnie. O czym ona gada? Jaka woni malin, czujecie? Powietrze pewne malin. Umieram. Wody, hej, wody! Wynieście pani. Niech będzie poświęcona głowa, co nam przynosi koronę popiełów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Cóż więc mam czynić? Król, nim siądzie do pierwszego stołu, w przódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Co to jest? Wódz blednie i pada? O panie mój, co ci? Plec święto trująca! Rzuć się o stronę! Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią. Umieram. On w gorączce! Lekarza! Lekarza! Już skonam. Ja sama panią tajemnicę. Przeszłość.
zamknięta w grobach. Każcie moim wybrańcom rozkuć pęta, na rynkach stolicy rozstawić stoły. Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam, wyższa nad sąd ludu. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Woźni! Sąd otwarty. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Oskarżyciel! Ktoś jest? Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zrobił ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał, otruty! Kogoś posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Nie ma winnych? Odłożyć tą sprawę do innych sądów. Niech ma czas pokutę. Zwyczajem kraju jest mościa królowo wydać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Są jednak zbrodniarze, wysi nad wyrok, święci nad ołtarzem. Takich Bóg ukaże, do ciebie ziemski wyrok dać należy szczero sumienny. Sądź, królowo. Otrawicie winien śmierci. Na zamkowym progu trąbić wyrok, a jeżeli mściciel kraw nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Zawikłana sprawa. Wydaj królowo wyrok nad nieznanym, racz się sumienia. A cóż sądzą prawa? Za śmierć, chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będzie mieli prochu ani świerci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę, jak sądzę. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu, a jeżeli mściciel kart nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Ktoś jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa jak anioł. Niech więc ona sądzi. Miałam dwie córki. Biedna, stara wdowa żywiła obie. Jak to często błądzi człowiek szukając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzepy. Lecz druga. O Boże, królowo, tyś jak anioł biała. Sądź ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bodaj bym skonała, jeżeli kłamie. Graf ją wziął za żonę. Królowo, bodaj ci koronę Bóg wiecznie na twojej mądrej główce trzymał. Osądź! W tej drugiej rozumu jak w makówce. Lecz graf ją kochał. Lecz ja, matka, kochałam jak matka. A tu już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpiałam do ostatka wzgardę służalców. Grób był mi blisko. Aż tu jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaparło mnie się. Ach, córko, mówię, córko. Tam deszcz, piorun, ciemno, deszcz ulewa ciemno. Lecz córka kazała wypędzić z podwórca mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc i w burzę, i jeszcze głodną.
milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przypisuje na niewdzięczne dzieci. Co? Śmierć na córkę? Żegnaj mi, królowo! Ja wracam do lasu, będę żyć rosą! Od Gustaw Thorów to zamysł skargi odstąpić nie może, wyznaj! Nie! Nie, nie! Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy i żelazne kleszcze, cóż, wyznaj, stara! Nie, panie! Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córki. A pani winna! Wziąć ją na tortury! Królowo! Królowo, ja stara! Jakbym być mogła matką twoją! Boże! Ty nic nie mówisz! Nic! To jakaś straszna mara na tronie! Więc ja się położę na szlazach i skonam! A w niebie Bóg wam odpuści! Wygadasz boleści! Panie! Mój jasny panie! I u ciebie żelazne serce! Praw się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że serce mam pełne łez, goryczy i przerażenia. Co to jest? To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekaj. Z mojego ciała kat uczynił torturę i rozciąga. Wody! Już zdjęta z żelaznego droga! Powiedziała co w bolach? Umarła. Umarła, mówisz? Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana. I w obu dołkach stoją łzy. Poradź się spokojnie twego sumienia. Czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona w węgiel piekielny. Osądź ją! Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Osądź ją na śmierci! Radź się sumienia i sądź. Winna jest śmierć. Król kobieta pełne boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjne bić w pogrzebu dzwony. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi. Poplątałam ludzkie czyny. Tak, że Bogu Mścicielowi trzeba by wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy.